Primeiru-Ministru hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi diskute kona-ba situasaun grupu arte marsiais iha rai-laran, oinsá mak sira bele fó liman ba malu kria pás. Xefe Governu, Kay Rala Xanana Gusmão, ba jornalista sira hafoin halo sorumutu ho Xefe Estadu, José Ramos Horta, kinta-feira, loron 14 fulan Novembru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xanana informa, iha sorumutu ne'e, sira diskute oinsá mak atu grupu arte marsiais sira iha Timor-Leste fó liman ba malu para halo problema no kria pás no estabilidade iha rai-laran. Aleinde ne'e, iha sorumalu ne'e, ko'alia mós asuntu kona-ba selebrasaun loron proklamasaun independénsia, 28 de Novembro, no tinan ne'e sei selebra iha RAEOA. Ohin, ami hasoru malu, tanba agora tenke bá fali Parlamentu. I ko'alia buat balun, ko'alia kona-ba situasaun, Prezidente kontente nafatin tanba artes marsiais bele responde ho di'ak. Nia husu dehan tau nafatin ulun bá para labele kria problemas, tanba rai presiza pás. Ami ko'alia uitoan kona-ba iha Dezembru ne'e, Prezidente mós atu sai, ha'u mós atu sai, ne'ebé ha'u labele temi agora tanba, nusá, 28 de Novembru sei halo iha Oekusi, i ne'e mós seidauk prepara hela, mas sé mak atu mai, sé mak atu la mai, depois mak sei fó-hatene, tanba ita foin maka ohin 15, ne'e? 15 ka 14? Ohin foin 14, ne'ebé 14 dias tama, foin 28 ka lae. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.